Alovera Saria Samaka Obi Akriata Badia Duganda Palanea Karai. That was a pura fresh Baba Randavai. කොළඹ මහනගර සභාවේ පරිපණම් බදු විනෝද බදු බලපත්‍ර ගාස්තු ව්‍යාපාර මත බදු සහ මුද්‍ර ගාස්තු වෙන බදු වර්ග පහක් ස්වයංක්‍රීය කිරීම සඳහා පද්ධතියක් ස්ථාපිත කිරීමට කොයික ආයතනය විසින් අපිට එදා ඇමරිකානු ඩොලර් මිලියන 7ක grant එකක් අපිට ලැබුණා. මේක ගිවිසුම් ගතකරන සියලුම දේවල් සංවිධානය කළ තිබිද්දී රජය මාරු වුණා 2019. සෝල් නගරයේ සහ කොරියානු තානාපතිතුමාගේ උපදෙස් මත මම නැවත වාරයක් ගිය අවුරුදු ජූලයි මාසයේ අපි ඒ ව්‍යාපෘති යෝජනාව අපි ඉදිරිපත් කරා. ඒ අනුව මේසරේ අපිට ඇමරිකා Dollar million at the sum of Pahak, Visa Visiatri City Visa Visiatha Dakwa make a Kriatma Kirimata, Lebilatino. Koikayatanita Kurianatana Patitumata, Watman, Janadipati, Atikaru Rani, Vikramising a Matitumari to Maga Media Tima, Itamatma, a Media Tima Balapava, Apitime dollar million at the sum of Paharagina, Kolomanagra Sabavata, tax automation system, a Kaklabagina, Api Labagan Hamada, Margit, Avashakane Pasubima, Saha, May Pahat Amatra, Apitapulong, Itapase, Ekamatagodanagina, Hamakriavakma, Takshina Bavitaka. At the Kittyen, at the Reddy, Cyber Avakashe Kalabana, Wat Salakuna, News First YouTube channel, Adama, subscribe Karana, News First, Janathava Samaga.